Отырысымызды қайырлы отырыс қылып, Алла Тағала барлық есіткен білгендеріңізді пайдаланып, иншалла осы дүниеге, ол дүниеге пайдасы келтіретін ізгі сауап амалдардан жасалсын иншалла Алла Тағала. Алла Тағала барлықтарыңызды, осы отырған барлықтарыңызды алда иншалла жәннатқа, жәннат фирдаусқа кіруіңізді Алла Тағала нәсіп қылсын. İsteyen amallarımızın bərin Allah-u Teala razı olasın diye Allah-u Teala'nın cennet kaparasını yolunda cücretin diye isteyenimizde Allah-u Teala nasip olsun. Rabbena adine fi dünya hasenatu ve fil ahiret hasenatu ve khine azabın nar bir rahmetki yapın. Allah-u Teala bu xlor boğan dağdığının özünde bir gözüm istediğimi de aytayım değil mi? Ben kalada xlor var. Kalada istiyorsan yedim. Benim için çoğun gezge xlor kusu olabilir mi? Cebette bedemle bir şey olabilir mi? Normal keltir balı görüp de buldu. Bir müddet. Ertenginde уже ол хлорында ұшып кетеді ғой болды. Ұшып кетеді. А, жоғары қарай ашып соң бере берді. Иә, уже бір дайындап алғанша анау суды жеткізе алмайсың да? Иә. Дайындап алғанша хлор сумен жақсы дайындап алу керек. Одан кейін бір күн тұрады, дайында бүгін дайындасып па, ертеңіне уже бере береді. Бұл ұшып кетеді хлор бұл. Жуылған сайын жақсы. Басында ол маңы жағын айта алмаймын мен. Үткен бір жуылған қолмен кейбіреулер айтады мысалы. Kırgızamayadık dedi. Bir merde juduk dedi. O sıraklarda özlerimiz de grup kadar bayağı olursalar. Yegi de ha. Asla öde güne bırak olur mu kırgızamayadık? Kırgızamayadık dedi. Tağı juğunu tüm tuğdan başka işten aytamayımız bu sefer. Aytkan da kum juğulgan sen jaksı kiret. Şlausun. Şlausun jaksı kiret. Biyogomuzda vaqtı ötkene bir juğası da ses ol. Biyogomuz vaqtında jatkan bortlarımız. Jayla bu şep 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 kete biret. А көбісі қазір бастағандардың бәрі мақсаттар шаушын көбейту. Сен мысалы сұрақ қойсаң көбейту ма? Әлде биогумус па деп бір жақсылап сұрап алғандар отыр. Көбейту болатын болса, оны жылайтын да сәл жақсылап шайып жібергеніміз дұрыс. А биогумус бағытында бір шайып ол бәрібір кіреді оғанда. Оған да жақсы сәл бір үш төрт күн бүйтіп тұрады да жайлап бір күн быжып атады ерте. Bakın bir yolda yiyen doğrusu ama Asya'nın bağlı bu cahişiktir de. Sol adı sıcaksı mı neyiz? Oğlu. Yavuz bakmasız. Yavuz bakmasız ki? Hı. Son ne sorun? Yavuz bakmasız. Körnüsü de başlatmamızı. Doğan үлкен қора болса сондай жағдай жақсы орындар болса жақсы екен да биогумус бағыты деген сіз уже шаушаның санын көбейтпейсіз болды осы объем маған жетеді осы квадратура жетеді деп биогумус бағытына тоқтасаңыз сондай қылсаңыз болады да шаушаның санын көбейтуге ол еш вариант емес жалпы болады жаңағы биогумус бағытында жұмыс істейтін болды ғой шаушаның тек жер керек екен ғой Менде дәл сондай 28 бе ешік бар еді. Мен осы 2-3 күн болды бұздым соны. Бір күпті ғой сіз ке бәрі? Бәрі бір күпті ғой. Бәрі бұздым. Тақтайдан бе? Иә, тақтайдан. Жер жағында сен кетіп мен абысты. Бұздымдан мен одан бізге қатына вермичай алайын деп өзім бастасын десіп. Вермичай алуға қазір темірден сварк деп, пластмасспен байланған оқулар болып, вермичайға полный көшіп отырмын да жайлап. Суын алуға. Ол ағаштың кереметтігі жақсы. Кіресің, сүйсініп жұмыс істейсің, бәрімен танысасың. Бәрімен біртіндеп көріп жүресің, тамағын ровно сағып отырасың. Толған сайын ағашпен жауып кетіп, суын ровно құйып отырасың. Одан кейін ай сайын ол асты тығыздалған сайын аударып отырасың. Уже астына су кетпегеннен кейін уже кейде көп құйып қоясың. Асты лай болып тұрады уже. Иіс шыға бастайды. Ол кезде де бір аударып қоясың. Уже биіктеген сайын уже асты қызады уже. Ол кездерде де көбінесе ол ящикте асыраған кезінде аудару процесі кішкене көп болады. А бірақ одан шыққан биогумус оның суы да сыртқа ағып кетпейді, вермичай. Өзінде тұрады, жақсы болады. Любой нәрсені тексеретін кезде он шаушан ең сенімді мықты құралды пиашты бәрін тексеріп бірінші. Он шаушан саласыз. Ішіне кіріп кетсе, бір екі үш минут қарап тұрыңыз, қайтадан атып шықпай ма? Шықпай, жүрегі екінші кіріп кетсе,
Burada sizin korunuz, substratınız, mıhtı substrat diken. Dayan diken. Onca keş korunu tümde masal körgörüşer ama künden kaçıp kırıya verince. Künden kaçıp kırmaydı mı? Bir şey kırmaydı mı? Haa, kırmaydı mı? Kule gelesi değil sanırım. Künden kaçıp. Yani insanlar böyle kule işte, kırmasını kule. Yok, düştüydü ne? Cihaz ben iki kazan koyup koydum o men. İki kazan koyup koydum, üzülü bitirdik. Oğan tasdayım da bir kaynadan. Basında değil de, neyesinlerini şaşıp çıkalım. Kambon, suyu. Neyesini koyuyorum, kazıp. Besa kabinin kazıp, tasdayıp da çıkalım. Zor bu var. Sonra cihaz ben istep çıktın mı sonra? Sonra bir şey tasdayım da düşüp, besa kabinin kazıp. Aslında tüsüre bastırdım canım. Alma öğretti. Gelip toktaydım, özünüz aittim. Sonra gelip kaynadım. Sütüm, düğüsü sütüm. Bir boyun arası, süspen çıktı şahsı görüyoruz oğlum. Mahabat beri yoktu, mahabat. Bir dostum var, Maya dedim, orası çıktı. Maya dedim, yerine de sipalasa, şıldır sütür etti kılına. Karamaylasa, bırak şıldır sütür. Bir özlük kısı var, o, on, özlük borazlaydı. Anam, temiz taraflarına talaydı anam der. Şampunun şampunu, arasın, ak korp olan, vaktla cemdiret, vaktla asatabla gelsinlikten. Bırak, sol onu özdün, cırtlarım yürüyor biz. Burada kılavamdan karanımda ama bu kıpayla kalmıştı. Kasaptan gözleri taraz bu. Yine 300 yürü kilo geldi, sen 400 yürü geldi, sor dedi. Sonra sen 420 kilo geldi. Şimdi bereket etti kol. Sol, ana iskedeğin süspençiliği var. Mahabatı, süspençiliği. Allah oğlu niyetlerin verin körüşü olup, ölüşü. Neticemi de jaksı görüşü. Oysa, oğlan karası jaksı açtı. Karaması ölüşü burada toz attı. Bas kazan arkayı çıkıp çıkan organikalı kalıplar ciğe arkayı çıkıp kastan kapalıydı. İki öde öde mıhtı oda bölümü başlattı. Avrupa'da жана вермичайын өтө кымбат турат Европада алар жакшы билет го. Вермичайдын айтканбыз буртту суугарабыз го, сууган кезде анын астын агатын шайда мындасын агатын. Сол нерсе өтө мыкты добрелейт го. Ал кай жерге себилет болсо, сол жерде жамданып, сол жерде микроэлементтер көп макрожене микро организмдер, ағзалар қатты көбейді, сол жер тірі жерге айнала береді. Қопсылады. Соны зерттеген кезде мағыза шошан бізді пол жүші ғой. Бір квадрат метрді 100 шошан болса, 100 километр жолдар сызыпса дегенде, өсімдік әлемінің әрбір қабыршақ тамырларына жолдар сызады дейді олар. Макроорганизмдерде, микроорганизмдерде олар өсімдік әлемінің кәдімгідей сауда жасайды дейді. Өсімдік әлеміне өзіне керекті тәтті соқтар болады ғой. Сол тәтті соқтарды қарашы соратты олар, соны құры кетеді. Замен оларға дейді өсімдік әлеміне керекті макро мезо микроэлементтерді қарашы соған доступ етіп жасап беріп отырады.